Is beag fearn sa tír a há tristal le bhaim chomór sin an Craobh Camogaíochta le blianta beag an os leis na Sáirséalaigh. An deir seachtain na beag seo bhíar na míocht ina Nochtú Cluain Ceannais ó Ghabhlas seachtug, agus le Láing Amazon há 3 Craobh Bótacha. Ina goinge bhí an Truagh-Cluain Lára, an chiad ar an Clár chun an Cluain Ceannais seinte ar hrisint. An aireocht ó bhóchant agus an churn bélags Agnes Carl a thart bhile don chiad óir. Má darmach donnacha a ha man trátrochta. Triúch Cluain Lára to her numsaí. An oed chéad ar chun atá riomh bhí gimmert a Chlubh Cheannais na Chlub, Lór taithí ag chalíní na Gaillimh, na Sáirséalaigh sin. Dú pas in his tré chun minic tús Chlubh bín nimar begin in nervríseach seo imar celínis, Jessica imar ar a trastáin, tús má chuir ag Triúch Cluain Lára an cuasaí tá si an cín a ríist. Machtaí Lára na parca briste síos. Muintir mar gra lórnach in iireachtaí na Sáirséalaigh an seo. Seisir iníon pórtach agus ar nóid Michael Hopper banistóir. Ontí luúin ag an tosach, Siobhan mar gra, Elin Géir Siobhan, buinte go Jessica, buinte ar a trastáin. Cahar dónis. Triúch Cluain Lára as Jessica to Clár, ar nóid na Sáirséalaigh as Lára na Gaillimh. Tá sé runúnta ríise Gareth seachtain tríd Clara Donoghue seachtain Clara Donoghue gól buinte sáhailte go maith go gól bara rinne sí go maith sin Sophie Cullen. Bhí obair na déine ag go gól bara. Cáinte briste síos. Ceithre chomhlíonn idir na fórne is de réir i chéile na Sáirséalaigh tardaint chló. Sa nóid teir le peladóir ban na Gaillimh chéiríonn Clúb Beirn. Action ní dhéana ben na Sáirséalaigh súlas rud céine dhéana os a Camogie. Ach Trelibh Trohanis ag Triúch Cluain Lára agus animartin ag Sinead Ryan agus Trashantar scór agus í buinte í chur a trastáin an scór. Hannah Morgan a damteir deire. Trí cholín idir na fórne. Laura Foley, cóchaptí na fórne, ní sin butar óhacha, tá se fáte ag Niamh Magra a bolisteach. Tá fáte is Siobhan Magra. Siobhan Magra gar seach ar gúil, chanting ar cól an chéad cól scórail Siobhan Magra ar bhealach bhí an scór sin na teacht. Iad fáil, lofan uachtar, de réir i chéile, ní roidisteach, bain muid a ríis, níor an puck sleastar óba. Niamh Magra, díreachas teach is Siobhan, chas sí, déile sí tíh an gosantóir agus bhí coolar insinnice óhús. Darna mór atra inis. Cailíní na Gaillimh ar an ionsaí ríis. Siúd í Clara Donoghue, buinte ór agus Clara Donoghue ar a trastáin. Tá Berna a méadú an tamar fad. Dúiris sí Green sin ar gomáin, déan cinnte nach déan cur comán. Agus an scór aimsithe. Achirtíh Jackartí ag Cailíní an Clár, Trelibh áil. The Roisin Begley inis, Roisin Begley déanana go maith éilú an gosantó Roisin Begley, Roisin Begley ar a trastáin, scór deas ag Roisin. Ní siad a gaiirí a gaibhlint. Dúirt bute teach sa gabhairnéil. Gur Trelibh áil an sin, Siobhan Magra. An Brendan Hart a gcónaí, fecant bhfuil in, ó imróir, buint sí siúraí, duna difor Niamh, thug Niamh an pass a Siobhan don gól, pass tucha ag Siobhan don Niamh, don gólín. Machar tíomh. Agus Chlubh Cheannais ein tíomhach go maith an seo. Joanne Daly inis a rúthar, an rúthar ag Joanne. Cunne siús a tíomh sin aice. An Trelibh fáte sin inis a Clúiche trasta. Go dtí Líse Magra, thar a trastáin. Ní féidir, muintir Magra a stop an seo. An puck sleasa. Trí cholín déag idir na fórne, cáinte buinte trasta, fáte thar bar a sin. Even Marin. Ar Niamh Ryan atá, agus Niamh Ryan ar deire thar a trastáin. Déanta go deasacha. Teach sa spás, fáte go gosantóir, ní fadháin an adó ghearnach ceapain. Agus go deimhin sin an adó ghearnach, agus
Thorn I chearúil buit agus slachtar ag na Sáirséalaigh a rís eile.